Hello family members khan, aji etia homoi te ami khan jani bole laga ekta funeral service te bishi koa majo te Charlie Kirk laga maiki pra ekdom kobo napara, ami khan napara dangor kam ekta kurishe. Lawyer khan pra, alag America manu pra, alag friends khan pra sob to morai dibole karne bhabna kurishe bola, phasi kuri dibole, life chain te hali dibole, aru itu manu bi khatam kuri dibole karne kun hi Charlie ke shoot kurishe, ena bhabna kuri thakishe bola. Hoile bi Charlie Kirk laga asol maiki aji speech te, funeral service te kotha koa time te, Charlie Kirk to Isu najana chukra chukri khan aro America laga youngsters khan bachabole karne tai preaching kuri kena, share kuri kena berai thakishe. Aji kun hi Charlie Kirk ke muraishe, tai nisna chukra chukri khan bachabole karne tai to kotha koina bera ase. Itu karne aji kun hi moi la mota ke muraishe, tai ke moi maaf di ase. Kile tai bachabole karne moi la mota to murishe koi kena iman mon bhangai kena itu kotha koa itu ase. Sabi, itu tai nicha laga mota aro iman chutu chutu bacha rakhi di kena itu morai dise tai mota ke. Hoile bi tai la maiki pra itu mota bacha kun pra he tai mota ke morai dise, tai ke maaf dibi, eku bia kam nokuribi, aro maaf di dise Isor laga naam te koina dangor ekta dunia sob age te etu koa moikhan dikhi pai ase. Asol Jisu Krista loise koile eneka koi de. Aro tate pra bi America dunia sob manu pra etu janibole laga ase. Moikhan toh kisam kisam sukut chuli kena ki ki common san bi koi, common san bi likhi, misunderstanding bi kore. Eneka ki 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 etu chutu hoile bi bunduk pra mari kena morai dia. Etu ke maaf dia toh asurit nohoi. Ekdom asurit kotha koise aro aji tai ke bachai dibi, namorai bi, jail te narakhibi, nohole phasi namorai bi. Tai nisna ke bachabole karne moi la mota toh morishe. Etu karne tai ke maaf dise de koina dangor kotha koa family members khan ke janai di ase. I forgive him. My husband, Charlie, he wanted to save young men just like the one who took his life. That young man. That young man. On the cross, our Savior said, "Father, forgive them, for they not know what they do." That man, that young man, I forgive him.